En Tecnofast te presentamos esta aspiradora de la marca Yelmo. Cuenta con una capacidad de 2 litros y viene con una separación ciclónica de polvo. Cuenta con una potencia de 1600 watts, guardacable automático y contenedor de polvo transparente. Además, viene con un filtro lavable y alto poder de succión con sistema AC/SP. Además, el largo total del cable es de 5 metros y la boquilla es múltiple. Viene con cepillo para piso y alfombra.